matangnya mahitan. Damai ni di batana sumurung syen saluhu na roha imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia makadonga saha porsiaon hatani di batadi hita imana tersurat di Amos bidu mamukame sian ayat 10 satu ayat 10 bidu songono mahatani di bata. Jadi disuruh si Amasya malimisian bitil suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel nin nama marjehe-jehe do si Amos dopako di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartau-tanui hata-hatana sudina esongono do didok si Amos iko mate si Jerobeam marhiti-hiti pudang jala ikut terbuan tu kabuangan yanggo Israel sian tanona dungi didok si Amasya matu si Amos lakomahum ali paralatan mapurus mahotu tano juda jala di simaho mangan sagu-sagu jala di simaho manurirangi Layanggo di betel unang beda dati manurangi ai hutahaba diau ni raja idui jala hudulan ni harajau dui jadi si Amos mamangalusi si Amasya dang nian panurang ahu jala dang anak ni panurangi ahu halak parmah doang jala napa pungu-pungu parwini hawat tajau dungi dibuat jago ma aku sien na mangadu biru-biru jala didok jago batu aku la homa-homa nirangi do pak bangsoku Israel ope tangi homa hatani jago ba nimmudo dang jadi homa nirangi do pak Israel jala dang jadi pistik konomu hatam do pak puparan ni si Ishak dibahini songono do hatani jago ba marmaina do jolmam di bagasan hutan jala marragian aka anakmu doh buru marhiti-hiti pudang jala bagiodo tano on marhiti-hiti ruji-ruji jala mate di atas tano naramudo yanggo jala terbuan tuha buangan ia Israel siat tanona ima sahatna dihamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adong masa da barita songono ma baritain di sada huria adong ma sahala ina naso marlomo ni roha mida paddita ala paddita o say tigas diakka jamita nang songoni diakka atura peraturan nang diakka dok mani huriein dungi adong masahala ina na makasuguhon di parwa-roa ma paditai pola di pasaur akabarita na hurang dinggan di dok ma somono di parat sada ina ma di dok ma paditai selingku rarat ma baritai somon api na diri bahkan alani baritai idok songoni gabi pola do marsahit paditai mamikiri dung songoni sadar ma inatai di sol-soli marohana Roma inatai madapot to paditai alai didok paditai ma mangalusi inatai tole mainang di barita ko barita na sudinggan di dokoko aho na selingku alai dangadong bukti dangadong na budi bukti hoko di beko tuhami barita na sudinggan gabi pola marsaita alai di do inatai ma mangido maau tuho inang mangido maau tuho amang padita ninna marupani alai Roma
amat tapat dide hucalo do inang mi alai Roma johotuson diajak ma inatai tuloteng ni jabunan laos dibuam ma sakarung hapas dungi didok matu inatai asasai ma nama son sian rohaku alinang pangido aku pahabang majolo sudi hapason murado hape ninna rohanatai ba di pahabang inatai masudi hapas sisa kuni alai didok amat tapat di tema musik nuaing inang buat maja musik papu maja musik hapasi ninna bingung mainatai buah benokku papungun hapasi amang padita nunga marhabangan nunga rarat ninna mangalusi dungi didok amat tapat di tema yang gue minta mi inang hucalo dui nunga tibu huma apam alai nuaing songon hapasi ma barita na binarita humi barita na soto hoi na ko au selingku sar rodi hutadia dan terbau be ninna marupani hohom jelas itu matang si menatai alani baritai alani ima nasomanat jala alan barita nasotohom ala yang gua matapan ditai di maapodo jala di ulau do ulau para sirohan alani dia makadonga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus di bagasan turpuk tau tai dado ima siamos na pinili ni di papa laho manuri rami jala takas do di bagasa turpuk taon na mangule do hatan di bata lao pajong jong uhun dohot hati koran jala masa takas ma taida dia makadongan dia me mamukka sian ayat 11 ayat 10 pitui di patol khas do di si ima taringo tu ulaun pakko basioni di turpuk taon ima sada pangukapon na pinatol khas ini panurang Amos di turpukon di uduti jala di hatakon do ulan panirangoni ima ulau panurirangon taringo tuhata ni di patang idok si Amos tu si Amasia na buita ida ima naking taringo tuha dirio do hajong jongan ni hasitongan na nido dada apala naing pasual akana sinakapan ni si Amos dison alai pa adar hong pangalakon na sitong na do ibana dang nian panurang ang lapatan na nidok si Amos durang na panurang imana dang patudihon hadirion na dang apala songo panang na asing ibana na khusus jalan na hiwul mga liulan na songo sala pangang dira jumirohan na do dang adong pola na na humurang disi molo dang apala sirsir ibanas dusongon panurang na asing jala dang anak ni parang ahunin na ibana padukanon ima patudukon na sorikot masih tabunan ditugas parsuruan halak parmahat do ahu ini bana jala halak napa pungupunguhon parwini hawata jauh imana patudukon hadirion na ibana do sitong dan pola ditabunion ibana imana songon isi ibana profesina nang diulon na alai dipaturun ibana imana kani hata ni dibatalo na nai patok hason na ala nitung sopola do olibana maroding-oding di ulaon songo salah paling lambang lui pas sama tanah asing dang maroding-oding ibana manang di ula payangoni alai takas do di do ibana na disuruh di batai mana lako mana lang do pak bangsokku Israel padohano do na patuduhon tutu si tutu do ibana di jauh jala disuruh di bata manuri rangi to ala Israel asa dada sian roha-rohana sadiri alai tugas parsuruh ni di batan duing tu ibana idon nama saya menarik tele di bagas satu pukon ima molo nunga di batan nama milik jala namar surutung unang bea adong besida liata
Dati rumah songo si Amos. Tung sool do masih dalian. Tu pado dang apala apit tu hata persuruni alai tapasaut malo monir hondi bata. Dada lo moniro hani col mamanang lo moniro hata. Molo pe ikon hacit jala gudang ta ai dipi na hida disebar kana kabarita na soto. Alai song kajong jongan do ulot tadi pakobasiun ni hurim terjuru hitam imana kengani laho pasaatun ima hatani di batado sitong pasahaton barita haluau ni idora masetakas nakaning di gora turpukot tu hita dia mai songon na sinuru di bata siamos lahu patol hason ulaun ang kiat markite na patubikikun hatani di bata lam takas manakkaningani gudang mahara na marhamu baun uduk jala serep jala ono rotu adopan ni di bata alani dia makadonga saha porsiaun menarik donang tema ni mingguta sadariom dia main dipaingot na manotong pajong jokon hasitoan asal ngadong biar ni roha di hita pajong jokon hasitongan alai tadi rumah si Amos na totong ibana berani makajong jokon hasitongan nang pegudang pinahan alai tuntarida do di ibana parsitutuon di parsitutuon ido ibana panita ida ima laho pabuakun hatani di batang asa memang molo teida na pinaingot ni si Amos tu si Amasia ala taboto do ahado haroa kesalani si Amasia mulut ili wastupun ima nataida di babua di son ala si Amasia na menuduh si Amos na gabi menuduh didok laho mangalo didok gabi songo pargagap didok ima na kaya pemberontak jala didok na balikon si Amos alani teida do na binain ni si Amos dang olo ibana terprovokasi dang olo ibana ima dibain akahatai nampi gudang tuduhan-tuduhan sebagai pemberontak ibana ala idot tado Amos tetap berdiri di bagasan dia me hatani di batang bahkan taida di si rupani masa jelas do di hatahon si Amos ang giat di bagasan holong ni roha ibana terlumobi ma di panggung gomion asa unang tarida ulaun na terdaging alai takasdo na taida bahwa kesalahan ni si Amasia dia membenci firman Tuhan ala tabering dong kecenderungan ni si Amasia gawe tersinggung ibana ala ditekor ala didok hatani di batang alan dia makadonga saha porsiaun nang takas dohon ni trupukot tuhita dia media makadongan na perjulu perengotama si kondisi ni trupukon anggiet pui hitam di pangiduan ni trupukon songon si Amos buama hitana gabi bui songon Amos masa kini namar lapatan na taida di bagasa trupu tahun Amos itu adalah dia sungguh luar biasa ulu mangudikun bangso itu di bata asau nang murka asau nang termuru di bata tu bangsoi gabe holan namar tangiang do ibana mangudikun lapatana disi bahwa Amos itu banyak bertuang pendua siapa mangudikun bangsoi tu di bata asau nang termuru di bata tu bangsoi alai asa marhamu baun bangsoi asa adong pertobatan alai di bata paiman
hambaon na sidang. Na padua huneng dohon na marhite amos masakini tu hita ima nak kaning di baga satruputon unang mabiar hita. Lau pasahato nak kahasitongan hata di bata, kebenaran itu jangan pernah kita takut. Kebenaran itu jangan pernah menjadi pudar. Alai kebenaran itu harus menjadi tiang dan kebenaran itu harus kita tegakkan. Molope kun mangai hita. Alai tadi rumah siamos menyampaikan kebenaran firman Tuhan walaupun dengan keras, walaupun ia ditampar oleh banyaknya ancaman-ancaman, tetapi dia terus melakukan keadilan. Nabar pudima di bagasa turputon asa naing jelas dona tu bagasa kita dia mai taguhima tabuama asa terjuru kita lahu makajong jokon hasitongan di tonga-tonga di bangso ton alan itu tapa siding ma pangalaho na boy i marakin mabekita tahudon tapa siding ma pangalaho na hola mga lui hasonangat tu diri na manghola na mga lui i mapangumoat tu diri ta sendiri alai na dumingga ma diameng lam tapangiar ma suara hajong jongan na sendibata di tonga-tonga ni bangsot tahun terlumobi ma di masa-masa ni pandemi COVID-19 asa naing jelas i mana kagani tahajong jokom ma haji tonga do hatan dibata songon parmahat kita amin. Mulia tema di ho ali Tuhan dibata di paloso kami makatahun hatami amin.